Kampanya laban sa human trafficking, asin maigot na pagkontra sa child pornography. Duwa sa naini sa naging sentro kan piglunsar na 18-day campaign to end violence against women kan San Fernando Camarines Sur Police Station. 166 na mga babaeng solo parent ang kabali sa aktibidad na hali sa manlain-lain na barangay kan nasabing banwaan. Katuwang kan hepatura sa proyekto ang Department of Interior and Local Government o DILG, Department of Social Welfare and Development o DSWD, Philippine Commission on Women asing Department of Education. Sigon sa San Fernando PNP, sarong dekada na nindam pigigibo ang proyekto kada bulan ni Nobyembre. Asin may obhetong mataawanin kaaraman ang mga kababaihan manungod sa indang derechos para makaibitar sa pang-aabuso. Bale, nahihiling ko po na si mga participants digdi sa VAUSI seminar and kick-off. Mauugma po sinda ta. Dakol sindang nanukdan po ngunya na aldaw. Dahil pangani po tapos si activity. Talagang tigtakal si mga common issue na na-encounter po sa community. May tema ang aktibidad na United for a Vow-Free Philippines. Pigtukar man sa proyekto ang sex and gender issues, VAUSI rules and functions, as in legal process kan VAUSI. May mga man po kami, mga accomplishment sa mga arrested person na involved sa itong may mga kaso sa rape. Ibig sabihin kayan talagang effective po si ginibuming campaign. Tatao na po si mga residente na magsumbong kung ano ang proseso. Dahil na sinda natatakot arag kang dati na baka nga may gasto. Ngunyan, sige nindang dahil sinda nag-aatubili na mag-report sa PNP. Maduraran aktibidad sundo sa Disyembre 12. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.